Starting in the name of Allah, who is the most merciful, supreme, and powerful. I am Mansoor Hassan, your English teacher. Bed and Summer, unit number 1 exercise, page number 8, Afaq News and Series English book for class 7th. पहले यूनिट से कम दे बेड एंड समर दे रीडिंग द दे बाकी एक्सरसाइज आप प्रीवियस वीडियोस की करो पेज नंबर 8 मान दी राइटिंग फोकस दाबादी शुरू राइटिंग फोकस के दे Mind map Satawi mapping, sometimes called idea mapping or webbing, is a way to organize your ideas. Mapping the idea mapping humiliation, mind mapping or webbing or humiliation. او دا یو طریقه ده د خپل ideas organize کولو. Start with your topic in the center and branch out from there with related ideas. چې کوم ستا مین ټاپک دی هغه په سنټر کې سرکل کا او باقي برانچ آؤٹ کا شاخونه ته بوله چې کوم د سره ریلیټډ آیډیاز دي. Use words and phrases, not complete sentences. سب استعمالوي words او phrases. Complete sentences با نه استعمالوي. Mind mapping دا زموږ سره رائټینګ ټیکنیک دی او د آیډیاز د یو ځای کولو لپاره موږ دا یوز کوو. فار ایگزامپل تاسو څوک وایي چې په پاکستان باندې ټاپک ولیکم چې څنګه پاکستان نوم واورئ ستا ذهن کې مختلف آیډیا راشي 1947 راشي قید اعظم راشي علامه اقبال راشي څلور صوبې راشي نو چې دا کم ورډز ستا د ذهن ته رالل دا ورډز په یو طریقې سره لیکل دا چې کوم دی مایند میپینګ دی دا خپل آیډیا چې کوم نه ترتیب سره لیکل یو پیج ته اړول ریټن فارمیټ ته اړول دې ته وایي مایند میپ. Mind mapping में څنګه کوو एग्जांपल وګورئ فار ایگزامپل موږ سره ټاپک دی مای فیوچر اوس مای فیوچر ورډ تاسو ورډ د دې ورډ سره مختلف خبرې تاسو ذهن ته راځي ایجوکیشن مرাজি ایجوکیشن موږ یو لاین بوتلو هغه یو آیډیا ولیکل بل په فیملی چې کوم دا هغه ذهن ته راځي او ورک چې کوم دی دا زموږ ذهن ته راځي چې فیوچر کې به څه کوو education به کومه job به کومه work به کومه او family به چې کوم دی will have marriage and will have family نو دا idea suppose دا 3 ideas تاسو رالي دا په داسې طریقه سره به branch out کړئ بیا به هر یو چې کوم دی further راغی نور چې کوم دی education سبا کې master به کومه علامه اقبال یونیورسيټي قائد اعظم یونیورسيټي نه علامه اقبال نه سرحد یونیورسيټي نه ملاق یونیورسيټي نه never stop learning چې کوم دی دا به stop کومه او بل idea دا چې PhD به کومه get a PhD دا چې کوم دی د ورک سره به تاسو ته آیډیاز راځي چې کار به څه کومه څنګه کار به کومه یوز لرن سکلز چې کوم سکلز ما زده کړي زه به هغه استعمالوم د هغې متعلق به زه کار کوم یا چې کوم دی learn to love whatever work I am doing یا چې څه کار کوم زه کوشش کوم د سره زده کړم چې دا کار په صحیح طریقې سره زده کړم family د family سره هم تاسو څه ذهن ته ورډز راشي چې family به څنګه small family به وي big family large family به وي happy healthy family به وي او make them a priority او family چې کوم دا څه کومه دي ته first priority ورکوم نو که تاسو وګورئ نو زموږ سره په دې کې مختلف آیډیاز چې کوم دي مایند میپینګ کې دا تاسو ټاپک ویلو شو مای فیوچر باندې لیکل دي ته کم آیډیاز تاسو ذهن ته رالي ایجوکیشن رالو ورک رالو فیملی رالو دا ته برانچ آؤٹ کا لاینز ته بوزا او چې کوم مین ټاپک دی هغه په سنټر کې وي هغه پوینټس لیکل بیا فردر چې کوم دی یو پوینټ چې کوم دی هغه ډیسکرایب کړئ ایجوکیشن څنګه کې ماستر وکوم پی ایچ ډی وکوم ایجوکیشن په پاکستان نه کوم بل کنټری نه وکوم دا سبجیکټ وکوم دا سبجیکټ کوم مختلف آیډیا چې کوم ذهن کې دی هغه پوینټ آؤٹ کړئ خو سبا کې یا به کوم دی ورډز یوز کړئ یا به فریزز کمپلیټ سنټنسز باندې یوز کړئ دا غوښتل دا چې یو کمپلیټ سنټنس لیکئ نو هغه بل آیډیا چې کوم د غستان ذهن نه لاړ شي نو چې څومره آیډیاز دي هغه په یو داسې طریقه سره چې تاسو په لیکلو کې اسانتیا وي بیا په رائټینګ ټیکنیکس کې دنه بعد سټپ دی د دې نه بعد سټپ دا دی چې دا چې کوم آیډیاز دي دا په خپل سنټنسز کې یوز کول
education day usde baraki never stop learning. I will never stop learning. I will do my master from Qaid Azam University. I will get PhD. Nunda yo da clinical sentence clinical. Biapal. The बाद से कवली दिन बाद से कम दे drafting कवली कम sentences में unnecessary दी आगे remove कवली या repeating दी आगे sentences ता तो पता नहीं चलता idea टेक्ने दा ज़रूरत दे देने शा आगे ती लिरका ता आगे न बाद दा बिया systematic यो तरतीब work कवल लेकिन for example दा sentence the PhD पे लेके जब PhD को मैं तो लेके जब master को तो दा revise का master माखी का PhD का जैसे पते steps से पूछ लो या जो कम दे पे वर्क ते बिया जकम दे वर्क एड्रेस यो तरतीब यो पैटर्न वर्क कवर दोबारा जकम दे बिया दे सन अखबार सेंटेंसेस रीड का अब या पता गल बे किसा मतलब तरतीब गड़बड़ हुई या बे किसा आइडिया से कम दे मिसिंग हुई नो आगा आइडियाज नोर आइडियाज ता जहन तराशी आगा आइडियाज लिखल नुदा यो खतरे कदा हर किस्म राइटिंग लफारा यो बेहतरीन राइटिंग टेक्निक दे और माइंड मैपिंग जकम दे दम तडेर आसान क्या रखे when page number 8 man is also activity the writing a summary. The first summary was a summary is a brief paragraph about a poem or text. It describes the main idea of the poem. There are a few rules to write a summary. Summary से कम दंता जो brief मतलब जब दिखा का toll main point से कम दे included with the text या the poem अवाले सरा. It describes the main idea of the poem. The poem जो main idea है दम तो अगर describe की there are a few rules to write a summary. और तो ये summary ले पारा बिया यो सो rules दी अगर rules से दी first number तासु the Google center की and does it not seem hard to you when all the sky is clear and blue and I should like so much to play to have to go to bed by day. The stanza is a that the summary likulu method. The first one step that they read the text in detail. Text come the aqua details are read ka de the mak ki ruse kam stanzas ragali text ragali paragraph ragali our completely khapa details ra read ka. Second step highlight the keywords. Come keywords that are the aga highlight ka. Third step, underline the topic sentence and each stanza and bold it. पहाड़ी यो stanza के चिकम दमसर topic sentence दे चिकम दमसर main idea दा आगा highlight कवल और bold कवल. Fourth step, think of synonyms of the highlighted keywords. चिकम keywords दा highlight करी दागे synonyms चिकम दी आगा लिखल दागे बारे की सोच कवल. For example, clear दे the clear बाजी व बलसराजी blue या go to bed. The दे words पज़े द देना मुख्तलिफ words या ची मुश्किल अल्फाज नो आगा simple words दा दागे same meaning वाला simple words से कम दी आगा कतल. Fifth one, write the theme of the text. The text से कम theme दे कम मरकज़ी ख्याल दे कम main idea दा आगा लिखल. Sixth one, write a paragraph by writing the same with synonym of the highlighted keywords and adding a new words related to its theme. Paragraph निकल by writing the theme with synonym. Theme निकल मरकज़ी ख्याल जिता दे stanza ता दे poem सा दे और आगे सरा synonyms से कम दी आगे जो कम words ता द keywords highlight करी द आगे बजे synonyms निकल and adding new words related to its theme और द theme से जो कम related nor words the new words the आगे words use कवल नजकर तासु दा paragraph लगी तासु शो दा summary शो. Activity तासु पारा दा write the summary of the poem bed in summer in your notebook. Bed in summer जब poem दी unit number 1 दते summary लिखल बखपल notebook की और दते नंबर ये तासु पहले activity मिलाओ शीदे दे mind map सर. Write a paragraph of 30 to 40 words on the seasons of life in your notebook. Use the words given above. Your paragraph लिखल the 30 ना the 40 words पूरी topic से the seasons of life. बखपल notebook की दालिकल use the words given above और तासे बरब mind map दरकड़े आग mind map चिकम ने इस्तेमाल की. Phonology previous video की मुद्दे दे introduction करो phono मतलब जो phono भी sound था और logy भी study था. Phonology data सुपर बुक की चिकम दे हर यो एक्सरसाइज के दे सने से साउंड्स रागली पति यूनिट नंबर 1 के पेज नंबर 4 मान दे रागली दे तसी बाहर एक्सरसाइज की
نو زه به داسې کوم چې په هر ویډیو کې تاسو ټول ساوند چې کوم دی هغه سیمبلز او د هغه ساوند د هغه پرنسیشن او تاسو ته ښیم. نو په دې طریقې سره تاسو لا ټول 44 ساوند چې کوم دی دا کلیر شي. په پریویس ویډیو کې موږ د دې ډیفینیشن د دې برانچز چې کوم د ټری اف فونالوجي دا څومره ساوند دي څومره واول څومره کانسوننټس دا غي بیا مونوفتان دفتانګ شارټ واول ساوند لانګ واول ساوند دا موږ کړو. او two sounds move کړو دا فرست ټو چې کوم تاسو گرین ښکاري دا ساوند مو فرست ویډیو کې کړو. لیټس ریپیټ اټ. پلانې چې کوم تاسو دا گرین کلر کې ښکاري د لاینز کې with two dots I with two dots نو دا I with two dots چې کوم دا یو سیمبل دی او دا مو ته ریپرزینټ کوي E sound. لکه اگزامپل sheep نو په دې sheep دا ډبل E چې کوم دی دا E sound ریپرزینټ کوي. sleep keep eat لکه چې تاسو په ډکشنری کې ګورئ نو هغه به د ډبل ای په ځای باندې I ډبل ډاټ لیکلی. نو که چېرته هم I ډبل ډاټ راغلو نو اټ مینز دا زموږ سره کم ساوند دی لانګ واول ساوند دی او دا به موږ پرونس کوو ای. که د هغې سپیلنګ ډبل ای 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 وي او که نه وي خو چې کوم یو ورډ ټرانسکرپشن موږ ډکشنری کې وکتو او په هغې کې ورته په بریکټس کې سیمبلز کې I ډبل ډاټ راغلی نو هغه ځای به موږ ای ساوند پرونس کوو. او طریقه د دې دا ده چې د ماوث به څه کوي سټرچ به کوي او کلوز ماوث او بالکل فرنٹ اف د ماوث نه پرونس کول دي. ای second one sound same like that هم دغه بشان دی خو short دی. first one e second e e e e as we are using an ship pin bin it. په دې ټولو کې په دې ساوندز کې بالکل ماوث چې کوم دی هغه نه اوپن کوئ with close mouth په دا پرونس کوئ ship pin bin it او دا داسې په سمول آی شانې سیمبل د دې ریپرزینټ کیږي. تھرډ ون دی ا په دې کې به لیټل بیٹ چې کوم دی دا ماوث اوپن کوي لکه به خوله کولاو کوي او دا پرونس کوي پن بن ټن من او سیمبل د دې د کوم د سره لیټر ای دی هم دا غي شانتي سیمبل دی پن بن ټن من. فورث ون ساوند هم سره دی ا لکه په نور چې کوم دی ماوث اوپن کوي A. A is like pen, pen, ten, men. او د دې سیمبل A او E دا چې ټوګیدر یو ځای لیکل شي وي دغه سیمبل چې کوم دی ته A sound دی. Let's repeat. First one sound E, sheep, sleep, keep, eat. Second E, ship, pin, bin, it. Third one A, pen, ben, ten, men. Fourth one A, pen, ben, ten, men. I hope you have understood. This is some difficult way. Parliament تاسو نه پوهیږئ دا غوړي تاسو کوېشن کولای شئ.